Belaino uanajaknai kok, tini cha salni dibor jorao belaino uanamasingcha mampli kasawi phaikha Gumuti Udaipur Kila bwkhasteni Lakshmipati Kuaimura kamio ha bisingni thwi peplawi phaimani nukjakha. Hao twi lukhano ha bisingni thwi peplai phaio. Phiyaba a kami amchaini lukurok tabuk belaino amang chalaijak. Omono twiwi kami amchaini lukurok tabuk dal bidal kokbo peplalai tongo. Baksa khe omo hai kokno sao. Tinini hai salo Jamatia hodani wngwi Ma Tripureshwari haiya khe ba Matar Bari hai jaga rogo thangwi Jamatia hodani wngwi baksa khe ba pun boli rio, baksa khe ba tok ratharo, baksa khe ba pharuk rao, abo hai jora wngwi tongmani. Phiyaba omo hai puja palaimungrok khlai tongma joraono, thik a joraono omo hai khlaiwi nokhlao twi lumani thwi peplai phaimani nukjago. Phiyaba tabuk kami amchaini lukurok jotono amang chalaijak. Kebo borok phano omono soi hwnwi romwi manya kho. Au takhuk tai bukhuk song norok bo haino khao tamo uansuk comment khai sadi. Tamoni bagwi omo hai wngmani klai khna. अरे किधर है? ये रंग नहीं। की रंग? हैं? তুমি ধরতে পারবো নি? আমি দেখাইতেছি তোমার, একটা ধাক্কা দেই। হাতে লও। Belai opoborjonok na. Omo wngkha Bari Kwbla kami o. Oi, oro, oi, juta khuklai si juta. Tini to Mata Bari, amo Mata Bari tei Sibari puja khai tongo. O jora o no oro nokphang nokhlao twi lukhlai jakma si thwi si phailai hanglai nai joto nai di. Bono ta si yong khayo. Tabuk tabuk phan tabuk lukhlai nai le da nung lukhlai di. Tabuk hai.